morning, everyone. Good morning, everyone. Good morning, Chair. Okay, you can hear me, right? Okay, so shall we start now? Okay. So please open your camera, guys. Okay. So last week, we have finished this one, right? Have we finished number 6? Yes, we finished. So how about number 7? Have we finished number 7? Yes. Yes. Yes, okay. So let's move on to page number 92. The War of Soap Opera. So what is a soap opera? Do you know that? What is that? Hello, guys. No. No. Have you ever watched a soap opera on TV? No. No. So it's soap opera is also a kind of like TV series or drama. That's it. That is a soap opera, but it mainly focuses on daily family life or daily friendship lives, and so it only focuses on the reality world. There is no complex plot or something like that. So that is a soap opera. So it's a kind of like drama or TV series that mainly focuses on the reality. That's it. So that is a soap opera. Got it? Oh, okay. Okay. Our soap opera ကိုတစ်ချက်ပြောတာမရှင်းသေးဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဒီလိုပါလေ Google မှာရိုက်ထားကြည့်လိုက် soap opera famous soap opera series ဆိုရိုက်ထားလို့ရှိရင်မှာကြားတယ်ခဏပြောရင်အဲ့မှာစိတ်ဝင်စားလို့ရှိရင်ဝင်ကြည့်ဒါ complex ဖြစ်တဲ့conflict ပါတဲ့ဇာတ်အိမ်မျိုးမဟုတ်ဘဲနဲ့ရိုးရှင်းတဲ့ဇာတ်အိမ်မျိုးအဲ့လိုဟာမျိုးအများအားဖြင့်ပြောထားတော့character 10ယောက်ဆိုအဲ့10ယောက်မှာ mainly focus လုပ်ထားအဲ့မှာသူလူမျိုးရေးရှုံရှင်းနေထားပါတော့friendship တွေရှိနေ family life တွေရှိနေသူရိုက်ပြသွားတယ်နေတာပြောချင်တာ ဒီ daily life မှာရင်ဆိုင်ကြုံတွေ့နေရတဲ့အခက်အခဲတွေပြဿနာတွေ friendship တွေ family life တွေဒါတွေကိုသူ focus လုပ်ပြီးရိုက်ပြထားတဲ့ဇာတ်လမ်းဇာတ်အိမ်မျိုးဆိုတော့ soap opera လို့ခေါ်တာသူကလည်း series တိုင်းနေလာတာပဲနော်အဲ့ဆိုရှင်းမယ်နော် what is the opera okay so let's move on to listening now as a listening development so listen to the radio program. So there is a radio program in the conversation. So you have to listen that and then you have to answer this question. What is the topic of the discussion? So there is a topic of the discussion. So you have to listen that and you have to focus on the topic and you have to tell what is the topic of the discussion. Okay. So can I play now? Track 23. Soap operas are popular around the world. Why? What's the attraction? Why do so many people watch them? Kareem, what's your opinion? It's because they're about very clear human emotions. For example, jealousy. You know, a man becomes jealous because his wife is very beautiful, and it takes over his whole personality. What other emotions are common in soap operas? Well, there's greed and ambition. People who have a lot of money and power can be very greedy and ambitious. They want more money and more power. And then, of course, there are the emotions of fear and anger. They're all negative emotions, aren't they? What about positive emotions? Oh yes, they're balanced by positive emotions.
Love, for example. Characters are always falling in and out of love. Then there's loyalty, a wife being loyal to her husband even though she knows he's done something wrong. Then there's bravery. You know, somebody saves a child from a terrible fire, that sort of thing. Melina, what's your opinion? Why do you think soap operas are so popular? Well, I think it's quite simple. It's because they reflect real life. But real life isn't as dramatic as what happens in a soap opera. It can be. In fact, it often is. That's why people identify with the characters in soap operas. I don't think so. Characters in soap operas are stereotypes. They're not real. I think you'd be surprised. Terrible things do happen to people in their everyday lives. This is a really interesting topic, but I'm afraid it's all we've got time for. Thank you, Professor Karim Khan and Melina Martinez. So did you get the answer for number 1? What is the topic of the discussion? About soap opera. Yes, about soap opera. And is there any other different idea? About soap opera? How about the girls? How do you think? So yes, it is talking about soap opera, right? So if we have to give an definite or exact answer, what will be the exact topic for that discussion? Did you hear that? 加来来 No. The human emotions, soap Human, operas. actually it's not the main topic. The main topic ဆိုတာလေ general idea တစ်ခုလုံးနေတယ်အဲ့တော့သူတို့ discuss လုပ်နေတဲ့အကြောင်းအရာကြီးတစ်ခုလုံးကဘာလဲ Why Soap is opera soap down, man. opera popular? Yes, why soap operas are popular around the world, right? So that is the topic of their discussion, correct? ဘာဖြစ်လို့ soap opera ကဆိုနာမည် popular ဖြစ်ရလဲဆိုတော့အကြောင်းရင်းကိုဆွေးနွေးရအောင်အဲ့တော့ကျွန်တော် title က why is soap operas popular around the world, right? Okay. So let's move on to number 2 now. So number 2 is listen again and answer the question. So you have to listen it again and you have to give the detailed answer for each of the questions. So there are 3 questions there. How would you summarize Karim's opinion? And for number 2, how would you summarize Melina's opinion? And number 3, can you tell what the interviewer's opinion is? So you have to answer these 3 questions. So you have to summarize their talk, right? So you don't need to give the detailed explanation. So you just have to summarize their opinion. That's it. Got it? So, can I play now? Track 23. Soap operas are popular around the world. Why? What's the attraction? Why do so many people watch them? Karim, what's your opinion? It's because they're about very clear human emotions. For example, jealousy. You know, a man becomes jealous because his wife is very beautiful, and it takes over his whole personality. What other emotions are common in soap operas? Well, there's greed and ambition. People who have a lot of money and power can be very greedy and ambitious. They want more money and more power. And then, of course, there are the emotions of fear and anger. They're all negative emotions, aren't they? What about positive emotions? Oh yes, they're balanced by positive emotions. Love, for example. Characters are always falling in and out of love. Then there's loyalty, a wife being loyal to her husband even though she knows he's done something wrong. Then there's bravery. You know, somebody saves a child from a terrible fire, that sort of thing. Melina, what's your opinion? Why do you think soap operas are so popular? Well, I think it's quite simple. It's because they reflect real life. But real life isn't as dramatic as what happens in a soap opera. It can be. In fact, it often is. That's why people identify with the characters in soap operas. I don't think so. Characters in soap operas are stereotypes. They're not real. I think you'd be surprised. Terrible things do happen to people in their everyday lives. This is a really interesting topic, but I'm afraid it's all we've got time for.
Thank you, Professor Kareem Khan and Melina Martinez. So guys, did you get all the answers? Or do I need to play again? No. No, okay. Okay, so let's check the answers. So how will you summarize Karim's opinion? So what is the answer for number 1? What is the answer for number 1? Means that soap opera shows people's emotions very Yeah. clear. It is all about emotions, right? Yes. Yeah. So he said that it is very clear about humans' emotions. So it means that we can see human emotion very clearly in that soap opera, right? Okay, so that will be the answer for number 1. So let's move on to number 2. How would you summarize Melina's opinion? So what is the answer for number 2? He said it reflects real life. Yes, it reflects the real life, right? Okay, so how about number 3? Can you tell what the interviewer's opinion is? So what is her opinion? Did she give her opinions? I didn't hear. Actually, she didn't give an opinion, but she just summarized their opinion. So what is that? Interesting topic. Yes, it is an interesting topic. So that will be the interviewer's opinion, right? Okay. So everyone, did you get all the answers for number 2? Yes. Yes, okay. So let's move on to number 3 now. Listen again and listen for the abstract noun corresponding to these adjectives and write them down and use the dictionary to check your spelling. So I think we don't need to listen again, right? To get the noun form of each of the adjectives, right? So because you know all these words, I guess, right? Okay, so what is abstract noun? Tell me again. What are abstract nouns? I think we already talked about abstract noun in Unit 5, or I think yes, Unit 5, right? So what are abstract nouns? Citizen. Yeah, citizen, right? Something we can see or something we can touch. So something that we can only feel or we can only sense, right? So these are abstract nouns. So for example, like jealous. So jealous is an adjective form, and the noun form of jealous is jealousy. So what is the noun form of greedy? Three. Greed. Yes, correct. Greed. We just have to remove one, right? So greed. How about ambitious? Ambition. Ambition, correct. How about afraid? What is the noun form of afraid? Fear. Fear. Yes, correct. Fear. How about the noun form of angry? Yes. Anger, correct. How about loyal? Loyalty. Loyalty, correct. How about brave? Bravery. Bravery, yes, correct. So everyone, did you got all the answers for number 3? Okay. So that will be one of the things from one of the soap opera, right? So just like that. So let's move on to number 4 now. Use a dictionary to find the abstract nouns corresponding to these adjectives. So again, this is the same exercise with number 3, right? So this time adjective has been given, so you just have to transform these into noun form, right? So try to transform these ones, and after that we'll check together again.
So shall we check the answers? Okay. What is the noun form of optimistic? Optimism. Optimism, yes, correct. How about patient? Patience. Patience. Patient, correct. How about independent? Independence. Independence, correct. How about kind? Kindness. Kindness, correct. How about modest? Modesty. Modesty. How about shy? Shyness. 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 How about enthusiastic? Enthusiasm. Enthusiasm, right? And how about arrogant? Arrogance. Arrogant, yes, correct. So did you get all the answers for number 4, everyone? Yeah, enough. Okay. Alright, what like jealous and greed are abstract noun and usually use abstract noun without they or abstract ဟိုအရင်ရှေ့ chapter မှာပြောခဲ့မှန်းပြီလား article တွေနဲ့တွဲမသုံးဘူးလို့ပြောထား abstract noun တွေကိုဟုတ်တယ်နော်အဲ့ဘယ်လိုအခြေအနေမျိုးမှာသုံးလဲမှတ်မိလား unit 5မှာကျွန်တော်ရှင်းခဲ့ကြတယ်။များသောအားဖြင့်တော့ကျွန်တော်တွဲမသုံး general သုံးနေတာတွဲမသုံးဘူး။အဲ့ဘယ်လိုအခြေအနေမျိုးမှာကြားလဲဆိုတော့article နဲ့တွဲသုံးတာလေ။များသောအားဖြင့် definite article နဲ့တွဲသုံးတာပေါ့နော်။ဘယ်လိုအခြေအနေမျိုးလဲ။စဉ်းစားလို့မရလား။စဉ်းစားလို့မပြောပြတော့ပဲနဲ့တော်တော် brain နဲ့ပြန်ပြီးမယ် If you want to tell like specific things yes. in general, yeah. Yes, so if you want to give more specific information about that abstract noun, right? For example, like the strength of the person who is twice bigger than her or something like that. ဟုတ်ပြီလားအဲ့ sentence ကိုဟုတ်တယ်နော်အဲ့တော့ specific information ထပ်ပေးခြင်းရင်တော့ကျွန်တော်တို့နေသုံးတယ်ပေါ့ဟုတ်တယ်နော်အဲ့တော့များသောအားဖြင့်ကတော့မသုံးဘူး specific information ပေးခြင်းရင်တော့သုံးတယ် right okay အဲ့ဒါဆိုရင်ရမယ်နော်အဲ့မှာဆိုသတိထားမိလား word တွေရတယ်ကျွန်တော် adjective ကနေပြီးတော့မှ noun ကိုပြောင်းတယ် noun ကနေ adjective ကိုပြန်ပြောင်းတယ်ဆိုတော့ဘာစလုံးကတော့တစ်လုံးနဲ့ဘာလေးပဲခွဲသွားတာလဲ generous ဆိုလို့ရှိရင် generous ကိုမှကျွန်တော်ပေါင်းလိုက်တာလဲINTY လေးပဲပေါင်းလိုက်ကြ right so optimistic ဆိုရင်ဘာလေးပဲပေါင်းလိုက်လဲနောက်က C ကိုဖြုတ်ပြီးတော့ IS ပေါင်းလိုက်ကြဟုတ်တယ်နော်အဲ့တော့ I ပါပြီးသားဆိုတော့ IS အနောက်က M လေးပဲပေါင်းလိုက်ရုံပဲဟုတ်တယ်နော်patient ကြတော့ T ကိုဖြုတ်ပြီးဆိုတော့ပြောင်းချလိုက်တာ T ANCE right ANCE ပေါင်းလိုက်တယ် independent in the same way ပဲ arrogant ဆို independent ဆို patient ဆို T ကိုဖြုတ်ပြီးတော့မှနောက်ကပါပေါင်းကြတယ် ANCE ပေါင်းတာ noun ဖြစ်ဖြစ်တယ်ဆိုလို့ချင်းဟုတ်တယ်နော်ဒါတွေကတော့ကျွန်တော် noun တွေပဲ kind ကြတော့ကျွန်တော်ကပါထည့်လိုက်တယ် NES ဟုတ်တယ်နော်အဲ့တော့ kind တို့နောက် shine တို့ကြတော့ဘာပေါင်းလဲဆိုတော့ NES ပေါင်းတယ်နော် modest တို့နောက် generous တို့ကကြတော့ကျွန်တော်ဘာပေါင်းလဲ INT1 right T1 ပေါင်းတယ်ပေါ့တချို့က INT1 တော့တချို့ T1 နဲ့ပေါင်းပြီးရုံပဲ enthusiastic ကြတော့ကျွန်တော် optimistic နဲ့တူတူပဲကျွန်တော်ဘာပေါင်းလိုက်လဲSM right အဲ့လိုမျိုးလေးနောက်ကဟာနောက်ဆက်လေးပဲဆိုပြောင်းသွားအဲ့ဒါလေးကိုဘာပေါင်းတယ်လို့ခေါ်သိလား surface yes correct အဲ့တော့ surface တွေပြောင်းလိုက်ရုံပဲဟုတ်နော်အဲ့တော့ဒီမှာဆိုရှင် noun မှာဆိုလို့ရှိရင် noun ပြောင်းခြင်းတဲ့ surface တွေဆိုနောက်အပြင် INTY ရှိမယ် NES ဟုတ်တယ်နော် ANCE နောက်ပြီးကြတော့ MENT အဲ့ဒါရှိရဟုတ်တယ်နော် ANCE ကိုအဲ့ noun ဖြစ်ချင်လို့ရှိရင်ပေါင်းတဲ့ surface တွေရှိရဟုတ်တယ်နော်အဲ့တော့အရှိမဆက်ရင်တော့ဘယ်လိုမျိုးလဲထားရဆို patient ဆိုဒီကောင်ဆို opposite ပြောင်းခြင်းလို့ရှိရင်အရှိမဘာပေါင်းလိုက်ရလဲ I am ပေါင်းလိုက်တယ်ဆို I am ပေါင်းလိုက် opposite meaning ချိန်သွားတယ်ဟုတ်တယ်နော်အဲ့ဒီကောင်ကိုကြောက်ဘယ်လိုခေါ်လဲကျတော့ prefix yes prefix လို့ခေါ်တယ်ဟုတ်တယ်နော်အဲ့ prefix ရှိရယ် suffix ရှိရယ်အဲ့ဒါတွေကကျတော့နောက်က unit 12မှာဆက်ပြီး unit 12သွားမှာဆို unit 12မှာတော့ job နဲ့ပတ်သက်တဲ့ suffix တွေပါတယ် prefix ကတော့ကျတော့ဟိုချက် point နဲ့မှာပြန်ပါလာလိမ့်မယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ prefix suffix ကဒါဆို original words ဒီကောင်ဆိုတော့ထပ်ခွဲလို့မရတော့ patient patient ရှိမှာကျတော့အရှိကရှေ့သက်ဆိုင် prefix နောက်ဆက်လို့ရှိရင် suffix ဟုတ်တယ်နော်အတန်းတင်မဲ့ပြောတော့မယ်နော်အဲ့နောက်ဆက်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျတော့နောက်မှာကျတော့များသောအားဖြင့် word form ချိန်သွားတယ်ပေါ့ဟုတ်တယ်နော် adjective ကနေ noun ချိန်သွားမယ် verb ကနေ noun ချိန်သွားမယ်နော် verb ကနေ adjective ပြောင်းသွားမယ်
အဲ့တော့ပြောင်းမှုပြောင်းနည်းလေးရှိတယ်ဟုတ်တယ်နော်အဲ့တော့များသောအားဖြင့်လို့ပြောရတယ်အကယ်ဆို LESS တွေပိုင်းဆက်ကြတာ opposite meaning ကိုပြန်ချိန်ပါတယ်အဲ့တော့ meaning ချိန်နိုင်တာလည်းရှိရယ် word form ချိန်နိုင်တာလည်းရှိရယ်များသောအားဖြင့်တော့ကျွန်တော် word form ချိန်သွားတာဟုတ်နော်prefix ကကြတော့ဗာပြောင်းသွားတယ်များသောအားဖြင့်ကျတော့ဘာပြောင်းသွားလဲတခါစစ်ကြုံလို့ပြောလိုက်တာဒီမှာတော့မပါဘူးအရှိက prefix ဆက်လိုက်ရင်ဘာပြောင်းသွားလဲအဲ့လိုဘာပြောင်းသွားလဲ impatient the opposite opposite စီကတော့မဟုတ်ဘူး meaning ပြောင်းသွားတယ်လို့ပြောလို့ရတယ်။နောက်ပါဆိုတော့တချို့တော်တော်ဒီလိုဆို I am တို့ in တို့ဆက်တယ် un တို့ဆက်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီကောင်တွေကကျွန်တော် opposite ကိုပြောင်းသွားတာ။နော် opposite meaning happy ဆို unhappy ပြောရဲဆိုမပြောဘူးပြောင်းသွားတယ်ဟုတ်တယ်။နော် able တက်နိုင်တယ် unable ပြောင်းလိုက်လို့ရှိရင်မတက်နိုင်ဘူးဆိုတော့ opposite meaning ချိန်သွားတယ်။ဒါပေမဲ့ for example like tower ဆို over လို့ဟာမျိုးဆက်လိုက်ရင်ကြတော့ slap တို့ over slap တို့အဲ့လိုမျိုး over ကြတော့မဖြစ်သွားလဲ react over react အဲ့ဒါကြတော့ပိုတာဆိုတာဖြစ်သွားတယ်နော်ပို့ပြီးတော့မှပြလဲ react over react ဆိုပို့ပြီးတော့တုံ့ပြန်တာမျိုးဟုတ်တယ်နော် over slap slap over slap ဆိုတော့အိတ်နော်သွားတာအဲ့လိုမျိုးပေါ့အဲ့တော့အရှိမဆက်တိုင်းလဲကျွန်တော် opposite meaning ချိန်သွားတာမဟုတ်ဘူးသူဆက်လိုက်တဲ့ words ပုံမှာအခြေခံပြီးတော့ meaning တွေချိန်သွားတာအဲ့တော့အရှိဆက် meaning ချိန်သွားတယ်နောက်ကဆက်ရင်များသောအားဖြင့် word form ချိန်သွားတယ်ဟုတ်နော်အဲ့ဒါလေးစမ်းသပ်မှတ်ထားရအောင်မယ်နော် okay အဲ့ဆိုရင်ဒီမှာမေးကြမရှိတော့ဘူးနော် No. So okay မရှိတော့ဆိုတော့ speaking နဲ့ project လေးကိုရှာတယ်ပေါင်းလိုက်မယ်ဒီနှစ်ခုပေါ့လေဒီ activity နှစ်ခုကိုဆက်ပေါင်းလိုက်မယ်အဲ့တော့ဘာလို့အောင်မလဲဆိုတော့ group ပေါ့ပဲဒါတဲ့ခုနက group တွေဖွဲ့ပေးမယ်နော်အဲ့တော့ working group think of a soap opera that is popular in your country and answer the question အဲ့တော့ကိုယ့်ရဲ့နိုင်ငံမှာ popular ဖြစ်တဲ့ soap opera လို့ပြောထားတယ်အဲ့တော့လေ soap opera ဆိုလို့ရှိရင်အကျဉ်းကြီး limited ဖြစ်နေမှာဆိုလို့ရတယ်တိုက်တဲ့ drama series တစ်ခုကိုဟုတ်ပြီနော်ဆိုတော့ Netflix series တွေရှိမယ်နောက် K drama series တွေရှိမယ်အဲ့တော့group ထဲမှာ discuss လုပ်လိုက် discuss လုပ်ပြီးငါတို့ဘယ်ရဲ့ဇာတ်လမ်းကိုတော့ပြောလို့ကောင်းမယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဒါပေမဲ့ character ကိုအသားပေးတဲ့ဇာတ်လမ်းမျိုးဖြစ်ရမယ်နော်ဆိုတော့ story line ကိုသွားပြီးအသားပေးလို့ရှိရင်ဒီ question တွေဖြေလို့မရပါနဲ့who are main characters right how would you describe their personality အဲ့တော့အဲ့မှာရှိတဲ့ main character ထားဆို9ယောက်ချက်ဆို9ယောက်အဲ့ character 9ယောက်ကဘာလုပ်လဲဟုတ်ပြီနော်ဒါပြီးတော့ဆိုသူတို့ရဲ့ personality သူတို့ကဘယ်လိုလူမျိုးတွေလဲဆိုတော့ feeling တွေရှိမယ်ဟုတ်တယ်နော်ဒီဆိုရဒီprotagonist တွေရှိမယ်အဓိကဆက်ဆောင်တွေရှိမယ်ကောင်းတဲ့ character ရှိမယ်မကောင်းတဲ့ character ရှိမယ်အဲ့ဒါကိုဘယ်လို describe လုပ်ထားလဲဟုတ်ပြီနော်လောဘကြီးရဲ့ character မျိုးလား ambitious ဖြစ်တဲ့ character မျိုးလားဟုတ်ပြီနော် scary ဖြစ်တဲ့ character မျိုးလားပေါ့အဲ့တော့သူတို့ရဲ့ personality ကိုဆက် define ပြန်လုပ်ပေးရမယ် character တယောက်ချင်းစီခွဲထုတ်လိုက်မယ်ဆိုတော့ထားဆိုဒီစကားတကားမှာ character 10ယောက်ရှိမယ်ဆိုတော့9ယောက်ပဲပြောမယ်ဟုတ်ပြီ9ယောက်ပဲဆိုလို့ရှိရင်အဲ့9ယောက်မှာသူတို့ကဘယ်သူတွေပါဟုတ်တယ်နော်ဘယ်သူတွေဆိုသူတို့ရဲ့ character ကဘာလဲပြီးရင် which emotion feature most frequently ဘယ်လို emotions တွေအများဆုံးပြတယ်အဲ့ဒီyes sir ရွေးလိုက်တဲ့ drama series တွေမှာ character Greek ကိုအများဆုံးတွေ့ရလား ambitious ကိုအများဆုံးတွေ့ရလား jealous ကိုအများဆုံးတွေ့ရလားအဲ့လိုမျိုးပေါ့ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ emotions ကို focus လုပ်မယ်အဲ့တော့6နဲ့ပေါင်းမှာဖြစ်တဲ့အတွက် the name of the show ဟုတ်ပြီနော် what it is ဆိုတော့ဒီကစမှာပေါ့ number 1ကတော့ဟုတ်ပြီနော် what is the name of the show what is the name of the drama အဲ့ series ရဲ့နာမည်ကပါပဲဟုတ်ပြီနော် and then where and when it is set အဲ့တော့ဘယ်နေရာဘယ်အချိန်မှာ set လုပ်ထားရလဲအဲ့တော့ထားတော့ကျွန်တော်ပြောမဲ့ TV series တွေအခု present အချိန်တွေမှာ set လုပ်ထားမျိုးရှိနိုင်တယ်လို့ကျွန်တော်ဟိုအရင်ကဇာတ်လမ်းမျိုးလည်းဖြစ်နိုင်တယ်ဟုတ်ပြီနော်ဒါတော့ Game of Thrones ဆိုဟာမျိုးဆိုလို့ရှိရင်ဟိုအရင်ကအချိန်ကအရှိကအချိန်ကိုပြန်ပြီးတော့မှဒီမှာ fast မှာပေါ့ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ဘယ်လိုအချိန်မှာ set လုပ်တာဘယ်နေရာမှာလဲဟုတ်ပြီနော် England ဆို England ပေါ့ Korea ဆို Korea ပေါ့ဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဒါလေးပြောပေးမယ် and two of the main characters ဆိုအပေါ်ဟာနဲ့ပြန်ပေးမယ် main character ကဘာတူလဲ what they are like သူတို့ကဘာပုံစံလဲဆိုတော့ဒီ personality ကိုပြောချင်တာအဲ့တော့ဒီနေရာမှာဆရာတို့ကဒီ question တစ်ခုလေးပဲထပ်ထပ်လိုက်အောင်သူကဘယ်လိုခေါ်လဲဘယ်အချိန်ဘယ်နေရာမှာ set လုပ်ထားလဲ main characters တွေကဘာတူလဲ and then သူတို့ရဲ့ personality ကဘာတွေလဲပြီးတော့ဘယ် emotions ကိုအများဆုံးပြသွားလဲရမယ်နော်တမ်းလိုက်အဲ့တော့အောက်မှာကြာသွား describe one or two of the major events in the story ဆိုတော့ storyline ကိုအတင်းတုံနေပြောတယ်မှာအများကြီးမပြောဘူးเนาะဒီဇလန်းနေဘယ်လိုအကြောင်းအရာမျိုးလေးပဲနည်းနည်းလေးပဲ summarize လုပ်ပြီးနည်းနည်းလေးပဲတင်ပြမယ်အဲ့တော့ number 2ချက်လေးပါမယ်ပြီးရင်အဓိကဖြေရမယ့် questions က1 2 3 4 5 5ခုရှိမယ်နောက် summary အချင်းချုပ်နည်းနည်းလေးပြောမယ်ပြောချင်တာတော့ဘာအကြောင်းအရာလဲပေါ့ဘယ်မှာ focus လုပ်ထားတာလဲဒါလေးပဲဇလန်းရဲ့အချင်းချုပ်လေးပေါ့အဲ့ဆိုရင်တချို့ဒီ project မှာပုံလေးပြန်ကြည့်ပေးတယ်guys မေးကြရှိသေးလားဟဲ့ကျတို့ဝင်စီပိတ်ကျင့်နေကြတာမဟုတ်ပါဘူးเนาะဝင်စီပိတ်ကျင့်တဲ့လူတွေရှိလားဒီထဲမှာ
ဟုတ်ပါဘူး ရှိလား တဲ့ ရှိလား မ မရှိဘူး မ နော် ပြောချင်ကြမပြောချင် အော်မပြောချင်ကြတာဘာဖြစ်လို့လဲခြေရလား confident ကောင်း မေး ပြီ ပြ ရ မရှိ မရှိ လို့ တာမဟုတ်ဘူးခြေတာမဟုတ်ဘူးလားငါ့ကိုဟမ် ဟုတ် မေး ပါ ရင် ဘူး တော့ဖြေကြလေရောနားလေလားမလဲဘူးလားတစ်ချက်သိရမှာလေဟုတ်တယ်ပါလားတချို့ဆိုကင်မရာမှာပိတ်ထားတာ I don't know လေယူတို့ဘာလုပ်နေမှန်းလည်းမသိဘူး ဒီချက် response မလာရင်တော့တစ်ချက်ကစာမသိနေဘူးလို့ပဲသတ်မှတ်တယ် အချက်တာမိမယ်တာမိမယ် 23. sorry တက်တော့ movie လေးရရပေါ့ Opera. movie တွေလည်းရလားဆိုတော့ movie တွေလည်းရတော့ရတယ်ဒါပေမဲ့ movie မှာကျတော့ personality တွေထုတ်ရမှာခက်မှာဆိုလို့ series တွေကများသောအားဖြင့်ကျတော့ကျွန်တော်ဇလန်းရှည်ရဲ့အတွက်ကြောင့်မို့သူတို့ရဲ့ personality ထုတ်ပုံမြင်ရတယ်ဒါပေမဲ့ကိုယ့်ရဲ့ဖွဲ့မှာ discuss လုပ်လိုက်သူတို့က movie နဲ့အဆင်ပြေဆိုလို့ရှိရင်လည်း movie တွေလို့ရတယ်ဟုတ်ပြီနော်အရင်ဆုံးကဘယ်ဇလန်းကိုပြောမလဲဆိုတော့အရင် discuss လုပ်အောင်မယ်အဲ့လူတိုင်းသိရဲ့ဇလန်းမျိုးတော့ဖြစ်ရမှာပေါ့ဟုတ်တယ်ဒါဆိုတော့တရားမှမသိဘူးဆိုသူ I don't think no one will know the same series because I can see that this class have very different tastes. but အဲ့တော့နည်းနည်းတော့အဆင်ပြေအောင်လုပ်လိုက်ပါနော်အဲ့တော့တစ်ချက် group work ချပေးမယ်နော်ဆိုတော့ group work မလုပ်တာကြားရတဲ့အတွက်ဒါမို့ဒါလေးကလည်း group work ဖြစ်နေတာ group work ပဲချပေးလိုက်ပါဒါနည်းနည်းလေးတော့စဉ်းစားလိုက်မယ်ဟုတ်ပြီနော်နည်းနည်းလေးတော့ discuss လုပ်ပေးပါဖွဲ့ရမှာဟုတ်ပြီနော်ကြားမလားဆိုအဲ့တစ်ချက်အချိန်ဘယ်လောက်ပေးဖို့လို့လဲအဲ့တော့ဒီမှာမေးကြမရှိတော့ဘူးနော်ကိုလောက်ရမယ့်အကြောင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ no မရှိတော့ okay မရှိတော့ဆိုရင်တစ်ချက် group ကိုဖွဲ့ပေးမယ်အဲ့တော့ဘယ်နှမိနစ်လောက်လုပ်ချင်လဲမိနစ်20လောက်ဆိုရင်ကောင်းကောင်းလောက်လား20 minutes Yes. လောက်မယ်တဲ့ yes လောက်တယ် ဖားရဲ့တဲ့မိကုန်းနေဖြေရမှာမို့လား ရှင် ဖားရဲ့တဲ့မိကုန်းနေဥစ္စာဖြေရမှာမို့လားဟိုတည်းက ပါရဲ့စစ်စီကမေးခွန်းတွေကိုဖြေပေးရမှာဟုတ်တယ်ဒါပေမဲ့အမှအဓိက focus လုပ်ရမယ့်အချက်က5ချက်ရှိရဲ့မေးခွန်းမှာဟုတ်တယ်နော်မေးခွန်းမှာ5ချက်ရှိရဲ့ပြီးတော့ခါကျတော့အောက်က story line နည်းနည်းလေးပြောပြီးလို့ပြောတယ်အဲ story summary တွေအစင်းကြုံပေါ့ပြောချင်တာဒီဇက်လန်ဒီဘာအကြောင်းအရာကိုပြောထားတာပါဆိုတော့ story ဆိုတဲ့အစင်းကြုံလေးအဆုံးထိမပါလဲရတယ် summary တော့မျိုးတော့မဟုတ်ကြဒီဇက်လန်ဒီဘာအကြောင်းအရာပါပေါ့အဲ့လိုမျိုးပြောလာရုံလေးပဲဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ 20 minutes နေရတယ် ရမယ်နော်ခွဲလေးမယ်ဆိုတော့ host မဖြစ်နေဘူးခဏလေးစတောင်းကိုလမ်းပြောလိုက်အောင်ခဏလေးနော် I have to callအခုစောင့်နေတဲ့အချိန်မှာခဏလေးစဉ်းစားထားလို့ရတယ်နော်ဒါပုံတောက်ပုံစံလို့ရတယ်တောက်ဝိုင်းဖုံးမအောင်ခဏလေး
Okay แต่ขนาดပြောဝိုင်ခဏဆောင်မယ်နော်ခဏလေးဆိုတော့ခုပဲရောက်ရှိအောင်15ရောက်ဆိုတော့9ရောက်တစ်ခွက်လုပ်ပေးလိုက်မယ်နော်လူအများများရင်တော့ဂျန်ဖြစ်ကြအောင်မလား And now I'm just googling what like soap opera or series that everybody know. I don't think we all watch the same show. I couldn't find a At single least you one. have one right at least you have one တခုတော့ရှိပါမှာလူတိုင်းသိတဲ့ series ဆိုတာအခုဆိုရင်အခုကျွန်တော် popular ဖြစ်နေတာဘယ်ဟာရှိလဲ Stranger Things လား Yeah ဟုတ်တယ် yeah အဲ့ဒါလူတိုင်းသိရမလား See, they don't know. မသိဘူးလားသိတဲ့ show တစ်ခုခုတော့ရှိ movie ရော how about movie Cinderella. Cinderella သိလား Yeah. Cinderella ဘယ် version လဲ version မျိုးမျိုး Cinderella Yeah, if it's a movie, we can do Disney shows. I think people know Disney shows. Disney show တော့သိမှာပါ yeah Cinderella and then Beauty and the Beast and then Minions. yes Minions လူတိုင်း yes သိနိုင်လောက်တဲ့ဟာမျိုးလေး Minions Yeah, and Minions also a series. They already done 3 movies, so ဘသူတွေအတိုင်းတူလားအတိုင်းတူရဲ့လူတွေနားချက်သူစုပေးနိုင်မှာလဲတူပဲယောက်ျားလေးကပဲယောက်ျားလေးကနေမယ်နော်ယောက်ျားလေးပါတဲ့ယောက်ရှိတယ်ချက် Minions အောင်ခန့်တော်ရဲ့လင်းအောင်ခင်းရဲ့ခွန်အားရခုံးကိုစကားနဲ့လည်းများနေတယ်တွေ့ရတယ်ချက်အဲ့တော့မိနစ်20လောက်တယ်နော်20 minutes 20 minutes ပြောနေရတယ်ကုန်အောင်ပဲချက်ရဇလန်ရွေးစရာ9မိနစ်လောက်ထည့်ပေးလို့ဆို25ပေးမယ်နော်25ကကောင်းအောင်လောက်တယ်ဆိုတော့နော်25ပေးမယ် okay okay Okay, so like 15, 25, right? 25 minutes. Okay, here we go. Chào khỏi đây, anh chào. Hả? Đến hỏi ta cho này ở vậy? Cái ở vào của Mà bầu là? Okay, lúc biết rồi. Sẽ thay vì thải tạo hoàn room 2 mà phám bầu là
So have you all finished? No. No. Okay, ဒီဖုန်းပေါ်လို့ဖွဲ့လည်းမပြီးဘူးအောင်ခန့်စော်လို့ဖွဲ့လည်းမပြီးဘူးဆိုတော့အဲ့ဆိုပြီးတဲ့ဖွဲ့ကလင်းနောက်ဟင်းတို့ဖွဲ့တစ်ဖွဲ့ပဲရှိတာပေါ့ Yeah. ဟုတ်လားခွန်အောင်တို့ဖွဲ့ကပြီးရနော် Yeah. Okay ခွန်အောင်တို့ဖွဲ့ကပြီးရဆိုတော့တနေ့နှစ်ဖွဲ့ကအချိန်ဘယ်လောက်လိုချင်သေးလဲ9မိနစ်လောက်ထပ်ပေးရင်ရလာလား Yeah. ဘယ်လောက်လား 10 minutes. 10 minutes. Okay, 10 minutes ဆိုရင်ခွန်အောင်တို့ဖွဲ့ငါတို့ထိုင်နေအောင်ပဲ Okay, 10 minutes ထပ်ပေးမယ်အဲ့ဆိုရင်နော်ဟိုဖွဲ့ကပြန်အိတ်နေလို့ရတယ်နဲ့ဆိုရအောင်ဆို you net presentation နဲ့ practice ဆိုထားလိုက်တော့ခွန်အောင်တို့ဖွဲ့ရတယ်နော်ဒါမှမဟုတ်ကြ character ထပ်ထည့်ရတယ်ထဲပေါ့နော်အဲ့တော့ channel ဖွဲ့ကမပြီးသေးဆိုတော့7 minutes ထပ်ပေးလိုက်မယ်နော်ရုပ်ရှင်နဲ့ topic sorry ပတ်သက်တဲ့ topic ကအဲ့လောက်ခက်ခဲသွားမှကျွန်မသိခဲ့ဘူး Cái tao bỏ chuyện rồi. Oh my god seriously ဒီစက် Euro movie လေးတော့ကြည့်မယ်လို့ထင်တာလေ And it is about a group discussion that makes group ထောင်းမို့လို့ခက်ခဲသွား Okay နောက်ကျရင် individual ပဲပြီးတော့ À cái Yes, cái bù yes. rồi cái bù rồi. Rồi giờ thật. group လောက်တာမကြsorry ကြာသွားလို့ဒီချက်ဟိုဟာလေးပြီးလိုက်တာအမှ Euro ကအမှတိုင်ပတ်ကုန်တာအကုန်လုံးအဲ့မဲ့ဆို Euro က age ကလည်းsame age group ပဲလေဆိုတော့အကြိုက်လေးတွေလည်းတူမယ်လို့ထင်ထားခဲ့ပြီနဲ့မတူခဲ့ဘူးပေါ့နော်အဲ့ဒါ10 minutes ထပ်ပေးမယ်ဟုတ်ပြီနော်10 minutes okay ခွန်အားတို့ဖိုက်ကဟိုဟာလေး character ထပ်ထည့်ရတယ်ချက်ပေါ့နော်အဲ့လိုလုပ်လိုက်ပေါ့ okay 10 minutes နော်10 more minutes
I guess you all have finished, right? Being a be like that. ပြီးတော့ပြီးသွား Movie ဒါပေမဲ့ဘယ်သူ ပြီး ပြော သွား ရ ပြီ မယ်ဆိုမသိသေးဘူး ဘယ်လိုပြောရမလဲဆိုတော့မသိ so you can take time or is it လုံးဝအစင်နဲ့ဖြစ်နေတဲ့ဖွဲ့ကိုပဲရင်ခေါ်လိုက်မယ်ဆိုတော့သူက group 1ဖြစ်လိုက်တယ်ခွန်အားတို့ဖွဲ့ခွန်အား group 2နောက်ခွန်အားအစင်နဲ့ဖြစ်နေဟုတ်တယ်မလား Yeah, sure. Okay, so I will start with you guys. So you guys are from group 2 and the participants are Kong, Nina Heng, Susie, Sun Yan, and Zuzu. So who are present for your group? Me. Okay. Okay. So like, do I have to answer in about 5 questions first or about 6 questions first? Which one then? Number 5 or 6, do I have to answer first? Which one do I answer first? No, it's okay. You can give the brief presentation. What have you got? For the what's this called is the title of the film is Spider-Man No Way Home. It was published in the winter of 2021 and it was heavily hyped up and publicized due to the rumors of past Spider-Man and past villains appearing in the film. So for where and when is it set, the film takes place in Spider-Man's hometown of New York. The plot picks up soon after the last Spider-Man film, which is in November 2024, when Mysterio, a former villain in the story, exposed Spider-Man's true identity to the world, working havoc. So for the which emotion feature most frequently, the movie has a roller coaster of emotions. They have hype events such as Spider-Man asking Doctor Strange, which is a really big character, for help for him, and that's past Spider-Man's joining into our universe through the teleporters. And then we have like terrifying and scary moments such as previous villains joining the main universe and Peter Parker fighting them. And however, this is Spider-Man's most emotional trilogy. So they have many tragic situations such as Peter Parker and May dying, and everyone forgetting who Peter Parker. Friends saying goodbyes, as their last goodbyes, yeah. So about who are the main characters and what are they like? There was a lot of characters that contributed to the story, but mainly the main characters are Peter Parker, the Peter Parker, the 3 Peter Parker, the 2 past one, and our current Peter Parker, and MJ, which is our current Peter Parker's girlfriend, and Ned, their best friend, and all the past villains. So that means, yeah. The main character, the good side characters are very kind, they're reserved and clever. But on the other hand, some of the villains are violent, mysterious, and downright insane. About how would you describe their personality? I would say all Peter Parker are smart and healthy people. They want to help everyone around them, even if it costs them something. But our timeline Peter Parker is a bit different because he is young and immature and making him to do mistakes along the way of our story. And such as like the helping character or the side characters such as MJ, Ned, and Doctor Strange are all big parts of the story. They are all collectively smart, and some are even smarter than Peter Parker himself. They have helped Peter Parker in his Spider-Man journey, so I could describe them as loyal, intelligent, and affectionate. Yeah. And the villains, not all of them are bad people, only a few of them are, because like some are just broken and they just want to seek help. But there were some of them, like I described, they're very violent, they are mysterious, and they're crazy even. Describe 1 or 2 of the major events in the story. So the first one I would describe is like Peter Parker asking Doctor Strange for help. I think it was a big story because we can see Doctor Strange, which is already a main character in the story. The second one is all the past Peter Parker and Spider-Man's joining our universe, which was like the biggest like cameo of the year. And the third one is the final fighting scene where they all like gather around and fight. I think it was one of the best like fighting scene or action scenes in the MCU. Yeah, I think that's it. Okay, thank you, Kong. You gave a really good presentation about you for your group. So thank you for group 2. So I'll move to group 1. So the group 1 members are PreiG, Nay Nwe Lwin, and Nay Nwe Lwin. So are you guys ready? Yeah.
Yeah, okay, so who will present for your group? Nathan. Me. Me, okay. So the movie that we chose is Harry Potter and the Philosopher's Stones. Mhm. Well, the film was first set in 1991, and they take place in Hogwarts Castle, which is in Scotland and Great Britain. Well, the main characters are Harry Potter, Ron Weasley, Hermione Granger, and also Professor Quirrell. For Harry Potter personality, he is quite humble, brave, and loyal. And for Ron Weasley, he is kind of lazy and a little hot-headed, but sometimes he is funny and intensely royal when it's come to his friends. For Harmonian Granger, she is kind of like a bookworm and level-headed. She is also logical, so she is quite clever, you could say that. And for the Professor Quirrell, you can judge him by the first impression because he is actually full of hatred and greed, and he is also ambitious. And also, when you watch that movie, you will see that the whole movie is filled with a lot of emotion, like jealousy, where the Malfoy boy is jealous of Harry Potter because he is clever and a genius at those wizard things. And also, there are a lot of misunderstanding, like the Harry Potter misunderstand thinks that Professor Snape is actually the villain. Like there are a lot of misunderstanding and also amazement when the professor of the school like shows some wizard things like floating things or something. They were really amazed of it. And there are some major events, but there are things we remember in there are actually the three-headed hounded dogs, which are it is called Fluffy, I think. They use a magical instrument to make it sleep so that they could do something. We don't really remember it clearly, but that is the thing we remember. And another thing is it is actually the most memorable moments. Actually, the professor who seemed to be like timid and scared of everything, like his students and his subject, he turned out to be a servant of the main villain, Voldemort, and also he is actually full of hatred and greed. So it make me believe that the saying called "never judge a book by its cover." It's a really great movie, I must say, and I recommend every one of you to watch it. So that's it. Now, Yeah. Okay. Okay, so thank you, Ms. Zengo. You also gave a great presentation. So thank you, Group 1, for presenting. So I'll move to Group 3 now. So the participants are Ankendo, Ted Rajo, and Kenyido, Kaini A, Shunle Tichu. So who will present for your group? May I? Okay, of course you can. If I call Harry Potter and the Chamber of Secrets, it is based in Great Britain. The main characters are Harry Potter and his two friends, Ron and Hermione. Harry Potter is brave and determined. Ron is a bit lazy and a bit spontaneous. And for Hermione, she is quite clever and well organized. Harry Potter and the Chamber of Secrets begins when Harry is spending a miserable summer with his only remaining family, the Dursleys. The Dursleys. During a dinner party hosted by his uncle and aunt, Harry is visited by Dobby, a house elf. Dobby warns Harry not to return to Hogwarts, the magical school for wizards that Harry attended the previous years. It's only that's all. That's it? Yes, teacher. Okay. So actually, you guys prepared to present about one of the villains from there, right? Could you repeat, teacher? I thought you guys prepared to present one of the villains Yes, about but the character, but
That's why. But it's out of time, right? Okay, so thank you guys for presenting. So thank you, Alkendor, for presenting group 3. So everyone did a great job, even though you said you had a hard time, discussing about the movies. And I never know that movies, the topic about movies will be that difficult for you guys. But it is kind of difficult. Okay. Okay. So I'm gonna stop here for today. So we'll see you again on Thursday, right? Yes. I'm sorry, Wednesday. Yes. Yeah. Okay. So bye bye everyone. We'll see you again. Bye bye. Bye bye. Share. Bye bye. Bye, teacher.